Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Ilman Aflaha dengan NIM 21050 jadi di sini saya akan mengerjakan tugas pasca briefing. Oke, saya akan langsung saja share screen ke SolidWorks. Oke, jadi ini spesimen 2A yang telah saya siapkan. Selanjutnya kita membuka SolidWorks, lalu extract machinable features. Nah, di sini ada machine, lalu kita edit definition. Karena kita menggunakan spesifikasi, kita menyesuaikan spesifikasi yang ada pada laboratorium Departemen Teknik Mesin, kita menggunakan single turret metric, select. Untuk mesin datinya kita menggunakan yang light dati karena mengikuti spesifikasi yang ada di laboratorium Departemen Teknik Mesin karena hanya untuk pengerjaan ringan. Untuk tool gripnya kita menekan yang nomor 4, jadi sisanya akan saya buang, saya remove. Selanjutnya untuk post processor kita menggunakan T2 axis tutorial. Oke, select. Untuk posting dan setupnya kita menyesuaikan jadi default. Untuk caknya kita edit. Untuk audionya atau diameter kita rubah menjadi 110. Untuk ID-nya menjadi 40 mm dan thickness-nya 55. Selanjutnya untuk number of step-nya kita rubah menjadi 3. Untuk width-nya kita rubah menjadi 5. Oke, kita centang. Oke. Selanjutnya untuk main spindle-nya kita edit definition. Kita menggunakan stock vortex. Oke, selanjutnya kita extract machinable features lagi. Nah, di sini karena kita menggunakan manual, jadi akan kita hapus. Oke, selanjutnya kita generate operation plan. Nah, di sini kelihatan ya kalau kita akan melakukan 3 pemakanan. Oke, selanjutnya kita generate toolpath. Nah, jadi di sini yang biru ini itu terjadi pemakanan dan yang hitam yang terjadi pemakanan. Selanjutnya kita simulate toolpath. Oke, jadi saya akan menjelaskan. Jadi di sini itu ada yang warna biru itu karena tidak terjadi pemakanan. Ya. Oke, selanjutnya kita akan buka post process. Lalu kita save. Nah, jadi di sini kita akan mendapatkan NC code dari spesimen 2A. Untuk G-code-nya kita buka option, open G-code file in. Selanjutnya kita centang. Nah, jadi ini G-code dari spesimen 2A. Oke, karena kita sudah mendapatkan G-code dan saya sudah save, jadi langsung saja saya close. Lalu untuk melihat step by stepnya, kita buka step through toolpath.
Oke, play. Nah, ini setelah terjadi pemakanan sempurna dari spesimen 2A. Sekian dari saya, kurangnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Iman Aflaha dengan NIM 21050 122140147. Eh, di sini saya akan mengerjakan tugas pasca briefing eh, untuk spesimen 3A. Langsung saja saya share screen ke SolidWorks yang akan saya kerjakan. Ya, jadi di sini ada spesimen 3A yang telah sesuai dengan ketentuan. Selanjutnya kita masuk ke SolidWorks Camp. Eh, Pilih Define Machine. Kita menggunakan geometri karena menyesuaikan yang ada di Departemen Teknik Mesin. Untuk mesin datinya kita menggunakan LED dati karena mesin CNC yang ada di Departemen Teknik Mesin itu hanya digunakan untuk pekerjaan ringan. Oke. Setelah tadi sudah, selanjutnya kita define machine lagi. Pilih tool grip. Di sini kita pilih yang tool grip 2 metric, select. Selanjutnya kita akan menggunakan karena di karena di laboratorium teknik mesin hanya menggunakan pahat 6 mm dan 3 mm, jadi yang lainnya saya akan remove. Lalu add tool, pilih yang pahat 3 mm. Oke. Karena di spesimen saya ada lubang berukuran 4 mm, kita add tool lagi dan pilih pahat berukuran 4 mm. Oke. Post prosesornya kita menggunakan Mac 3, select. Untuk posting setup rotary axis dan tilt axis itu menyesuaikan default. Selanjutnya kita masuk ke koordinat sistem. Kita pindahkan ke sini. Nah, Z harus menghadap ke atas. Oke. Selanjutnya kita pilih stock manager. Nah, di sini kita menggunakan material aluminium alloys dengan kode 6061T6. Selanjutnya setup. Nah, kita akan memilih ini eh, agar tidak terjadi pemakanan di sini nantinya. Oke, next. Selanjutnya extract machine. Nah, setelah itu kita pilih ke SolidWorks. Selanjutnya kita masuk ke mill part setup, pilih yang 2,5 axis mill operation, proc mill. Kita menggunakan yang 6 mm. Tuh, kita centang semua. Oke. Nah, di sini pilih roving, lalu allowance-nya bikin 0. Oke. Selanjutnya kita ke generate toolpath. Nah, ini yang akan terjadi pemakanan oleh pahat 6 mm. Selanjutnya kita simulate toolpath. Nah, ini adalah ketika pemakanan dengan menggunakan pahat 6 mm.
Nah, di sini bisa kita lihat ada yang biru-biru dan ada yang hijau. Yang biru-biru ini adalah pemakanan yang belum sempurna, dan yang hijau ini adalah pemakanan yang sudah sempurna. Selanjutnya kita pilih ini, kita delete, lalu kita rubah ke profil lagi, namun sekarang menggunakan yang 3 mm. Lalu ini kita centang semua, oke. Allowance-nya kita rubah ke 0 lagi. Karena di sini ada lubang berukuran 4 mm, kita pilih whole machine operation drill. Kita menggunakan 4 mm, tutup, centang semua. Ya, sudah. Oke. Selanjutnya ini tidak usah diapa-apain, kita langsung aja oke. Setelah sudah, kita ke generate toolpath. Nah, ini akan dilakukan pemakanan. Lalu pilih simulate toolpath. Nah, ini terjadi pemakanan yang dilakukan oleh pahat berukuran 3 mm. Nah, di sini bisa kita lihat sudah tidak ada warna orange dan hijau lagi karena sudah terjadi pemakanan sempurna. Nah, ini ketika semuanya sudah terjadi pemakanan sempurna, bisa kita lihat di sini, ini sudah hijau semua. Oke, selanjutnya kita pilih oke lagi. Nah, untuk mendapatkan G-code, kita pilih post process. Eh, kita pilih terserah mau dinamain apa filenya. Mau kita save, yes. Nah, kita play. Di sini ada NC code dari si spesimen 3A ini. Untuk G-code-nya kita pilih option, pilih open G-code file in, lalu pilih centang. Nah, di sini terdapat G-code dari spesimen 3A tadi. Sekian dari saya. Mohon maaf bila banyak kurangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.